sasambanda karamayapang paitaw kaya kaluhuran pupurihan nagpaparangalan nagpapaligayan nagpasasambanda ka pupurihan nagpaparangalan nagpapaligayan nagpasasambanda ka ligaya king Diyos ligaya king Diyos ligaya king Diyos king patas sa banwa ligaya king Diyos ligaya king Diyos ligaya king Diyos king patas sa Ginong Diyos mi, king alananggang kabyas na nampong lugod mo, pinili me ingnuan a Birhen Maria, maging indo ning panibatan ning sablang grasya, at king makapasubaling paralan, biryan niya naman maging kasawp ni ban miganap ing misteryo ning pakakabus mi, king kapamilatan ning upaya ring kayang panalangin, mikatman kami sanang labis-labis karing grasya mo, at tayran mo kami, ang gana king misadsad kami, king daw nga ning alananggang kaligtasan. Itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginoong. Amen. Pamamasang iba, king libro ng Esther. Pasibayo yang linapit, may kipagsalita king Ari i Esther. Si ni Claudia, king arapan na, tatangis at manyag pabor kayo. Bang sabatan itang marok at angka. At binalak ng aman, agagita laban kareng Hudyo. Ing Ari inachatnet tiro kang Esther, ing gintong sitro. At i Esther tinalakadya kanita at inarapan neng diretsa ing Ari. Nung lubos-lubusan na, nasaning Ari, ing kayang kayablog nga nang sinabi. At nung manakit ko pang kalang king arapan na. At nung mayapan, napa ining kayadwanan na. At nung enako sewan alupa. Nung malyari sana, paluwalyang metong abando. Anong nunala bawian detang sulat ape pagawa ng aman. Anak ng hamidatang agagita para ipasari napin ing pangalipol daring Hudyo, king balang probinsya na ning imperyo. Uling makanano kung abatang kabud na makalawi, kabang misasakitan la, ding kakong kalahi, king pamanaya, raking pangapalyari karela. Makanano kung agyong tangalan, ing pangalipol, ning kakong lahi, ing aring Aswero, nga nang sinabi kang Reyna Esther, at kang Mardoqueo Hudyo. Ako mismo, pigkalubne kang Esther, ing bale ng aman, at saka kepa, pepabite, iaman, pauli ning tingkana lang palipol deng Hudyo. Timawa kayo ngening gawang kasulatan kareng niyaliwang probinsya, inggil king nanumang isipan nyo karampatan para kareng Hudyo. Sumulat kayo, king lagyo ning Ari, at tatakan nyo king singsing ng panatak, ing nanumang sulat yu. Uling ing metong akautusan ami sulat king lagyo ning Ari, at mitatakan king singsing ng panatak, eya malyaring malabag. Para kareng Hudyo, pepauli ing dulong at mesayala, metulala at mikadangal, king balang probinsya at king balang syudad, nuya paman karin miras ing kautusan at dekreto ning Ari. Mikasaya ang pong pamitutula busal daring Hudyo,
mika pamagtao at pamagsaya, balamo ning piyesta. Kareng nemalen ning kayarian, dakal lang meging Hudyo. Antina ning ngini ring Hudyo, meging kalam alangnan dala. Ing amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Paslagmeng masala ing lupa mo kaya kami, O Ginoo. Paslag may masala, ing lupa mo kaya kami, O Ginoo. Kalunusa nakata saning Diyos at panwana nakatamo. At sumdagya sang masala ing lupa na kaya katamo. Kanita ing labwad akakilala na laring kaya kang dalan. At ding bansa abalura ing makaligtas mong upaya. O Diyos, bustan mong ding bansa, puryanda ka sa ring sablang tao. Paslag may masala, ing lupa mo kaya kami, O Ginoo. Ding bansa, magsayala sa pasindalit, mitmong tula, ampat ika ing mimiran. Panibalan mo king katuliran ding sablang tao. Ika ing tumayid ka ring bansa, keti king labwad. O Diyos, bustan mong ding bansa, puryanda ka sa ring sablang tao. Paslag may masala, ing lupa mo kaya kami, O Ginoo. Ing gabon, binyena ing kayang bunga. Ing Diyos, ake katamong Diyos. Bibendisyonan nakatamo. Bendisyonan nakatapasana ning Diyos. Angga king mika takot lakaya. Ring sablang sepo ning yato. Paslag may masala, ing lupa mo kaya kami, O Ginoo. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat, San Pedro. Isipan nyo namo itang kasakitan, adelana ng Kristo, kanitang eya pa, pepaytas banua, at makanyan kayong sukat, makasadyang dumalan kasakitan. Ninuman ing mibabata king kasakitan king bie, ay ti, pepanggulutane king kasalanan. Pablasang king kiyakaba ning bien na keti, king yato. Aluwana, ring pamitan ning katawan, ila ring papagarian na king keyang bie. Nune, bukod namong ing kaburyan ning Diyos. Dakal na kayo seyangan na panahon, king milabas, karing bage, kalalakora, ding hentil. Ing kanuangan, ing mga rok, ng pita ning laman. Ingalang patugot amaglasing. Ing mga siglang pamagsaya at mitmong yayaliwang kalabisan, king pamangan at pamaninom. At ing mga babad, king makasumaming pamanyamba karing Diyos-Diyosan. Inyapin, paniglondeng emunano, nung bakit nakayuma kiabe karela, kinganti kaniting pamibiyebye. Ame nga ring masalusong bulus, amitatangya karela, king kasiran. At paulining era P19 dyan, ing sangkan, nung bakit, inyapin, mamagsalita lang pamanyira, tungkol kaya kayo. Dapat itingan, pakibatanda, arapaning Diyos, ang makasadyang manukom karing mabye at karing mengamate. At uli napin ning ang ukom diamo naman ding mengamate, inyay laman, miat danan la namang king mayap abalita. Banketa, bistat man kin biera keti king yato, misalda kanan nala king atol, ning kamatayan, amituldo karing sablang tao. King biera ring espiritu, akwara pang makapibiyebye, king biya ning Diyos,
Ing sablang bagay malapit ng mirinan kaupusan. Inya, kailangan panatag kayo at mga sala kaisipan. Baka yung lakwas, makapanalangin masalese. May git king sabla. Paneko sanang mikakalugod, mitmong katapatan. Antininging lugod, tatakpana ing dakal a kasalanan. Makabutlad lasang maliwalas, king metong at metong, ding pibale-baleyo, at eyo sa sasawan, inganti kanyan. Ing balang metong kaya kayo, at inyan tinggap, ang makasubaling kalam ning Diyos. Inya, antimong mangayap, at katiwalang mi panibalan, kareting miyayaliwang kalam ning Diyos. Sukat yu lang gamitan deti, para king ikakayap dingaliwa. Nung metong kang talapanaral, manaral ka, karingamanong, antiwaring menibatan, king Diyos. Nung metong kang talasuyo, sumuyo ka, kambening sikanan, ababyening Diyos, kaya ka, bangketa, king sablaning Diyos, mipuriya, king kapamilatan ng Yeso Kristo. Kaya mo bukod mga tulid, ing sablang ligaya at upaya, ang gaman, king alananga. Amen. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalantaya po ing maya pabalita. Pamamasa king maya pabalita at pagkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Katlong aldo kay Batnanita, mi kakasalan, karin ka na Galilea. Ing ima ng Jesus at yukarin. I Jesus ang pongding alagad na may kumbirala naman makipagkasal. Inyang kegisanan ng alak king kasalan, ing ima ng Jesus, sinabi na kaya, kepaltan lang alak. Babae, ba't ka ako mo sasabihan ni? Ing oras ko, pamiras, nga nang may kibat Jesus. Iima na sinabi na kanita, karing magsilbi, daptan yu ing nanumang sabyana kay kayo. Karin ating anamatapayan at darapukanan dang danum, agagamitan pamanos, akaw gadyang daring Hudyos. Balang tapayan, mi kakalaman yang hanggang 4 hanggang 6 at tukong adanum. I-Jesus nga nakaletang magsilbi, katman nyo lang danum, ting tapayan. Kitman dalaman, king danum, halos maglapo la ring tapayan. Ngeni, sumalok kayong ditak nga ng Jesus karing magsilbi at idalaya king manibala king bangketi. Delar kaya at tikmana naman niti ing danum at iti pala meging alak na. Uling nakamalayan nung lume ni bating alak, di magsilbi sinaklong danum, ilamong bukod makibalo
inya ing manibala king banggeti inaos ning lalaking kinasal. At nga na kaya, minumang magtao, iya pag nang mumuna ing may nang alak. At potang dakal na laay nung dibisita, kanita na lagi ing alak ka may nang klase. Dapot, ikang ngeni po palege ing manyaman na alak. Iting mo munang dili ka rin makapagmula lang waga adepata ng Jesus. At iti merapatya ka rin ka na Galilea. Karina lintad ing upaya na at ding alagad sinalpantaya la kaya. Kay ba't nanita Jesus linuslos siya Kapernaum kambe ng imana. Ring kapatad na, ampong ring alagad na. Dapot mapilan lambo aldo menatili ka rin. Ing mayap ng balita ni kakatam kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya babak po kaya. Kumusta na po? Kwento. Minsan po may isang modista yung mananahi. And dala-dala niya yung mga gamit niya sa pananahi. Lalo na yung kanyang bidal, yung kanyang thimble. Yun yung protection para kapag nananahi, hindi masasaktan kapag atusok ni Imbanda Kenny. Yan. Eh, naglalakad siya sa may side ng ilog. Tapos nag-slide siya gano'n, nahulog yung kanyang bidal. Eh, kalawangan na yung kanyang bidal niya. Tapos, umiyak siya. Sabi ko, yun na lang ginagamit ko sa paghahanap buhay, nahulog pa. Tapos, lumitaw ang Diyos. Sabi niya, ba't ka umiiyak? Kasi po yung gamit ko sa pananahi, nahulog po dito sa ilog. Tapos, huwag kang mag-alala, tutulungan kita. Tapos, may dinampot ang Diyos doon sa ilog. Tapos nilabas niya yung silver na tidal. Tapos sabi niya, ito ba ang nawawala mong tidal? Tapos sabi niya, ay Lord, hindi po yan. Tapos nilabas niya yung gintong didal. Tapos ito ba ang hinahanap mong didal? Tapos sabi niya, Lord, hindi po. Tapos yung pangatlong beses, inilabas ng Diyos yung kalawangan na didal. Tapos ito ba ang hinahanap mo? Tapos sabi, ay Lord, yan nga po. Tapos sabi ng Diyos, dahil honest ka, ibibigay ko pati yung silver at saka yung gold. Umalis na itong babae. After several days o months, no? Naglalakad na naman siya sa side ng ilog. Kasama niya yung asawa niya. Eh, nag-slide yung asawa, nahulog sa ilog at hindi na lumitaw. So umiyak na sabi ng asawa ko. Tapos lumitaw na naman ng Diyos. Sabi, ba't umiyak ka na naman? Kasi po, nag-slide po yung asawa ko, nahulog po dito sa ilog at hindi na po siya nakaahon. Huwag kang mag-alala. Tapos may hinila siyang ganon, si Piolo Pascual. Tapos sabi niya, ito ba ang asawa mo? Tapos sabi niya, Lord, yan nga po. Tapos sabi ng Diyos, ay naku naman, dati naman, napaka-honest mo. Ba't ngayon, nagsinungaling ka? Eh, Lord, mag-explain lang po ako, no? Kasi alam ko na po yung style ninyo. Kunyari, ngayon, nilabas nyo si Piolo Pascual. Tapos sasabihin ko, hindi yan ang asawa ko. Tapos ikalawa, ilalabas nyo si Coco Martin. Sasabihin ko, hindi pa rin yan ang asawa ko. Pero sa ikalong pagkakataon, ilalabas nyo yung tunay kong asawa. Tapos sasabihin, yan ang asawa ko. Tapos anong sasabihin mo? Dahil honest ka, ibibigay ko silang 3. Eh, Lord, matanda na ako, hindi ko na kayang 3. Okay na ako sa isa. Si Piolo na lang. Yan. Kayo po gusto niyo yung 3? Hindi po? Pero di ba may tendency tayo? Gusto natin sa ating lahat. Kung maaari lang, no? Dumami pa yung mga ipon natin, gusto natin yun. Tatamasin natin yun. No? Kasi may tendency yung tao, we want more. More money, more power. Tapos, inaasam din natin yung fame. Gusto natin maging top student. Kaya, maging may mataas na posisyon, may power sa lipunan. Gusto maging presidente, maging hari, maging reyna. Alam po ninyo, ngayong araw na ito, meron pa tayong pinaparangalan. Sino? Si Mama Mary. Yan po yung induna ng anak na ng Diyos. At kaya katamong probinsyang Kapampangan, yan po yung katamong patron na ng probinsya Tamo at ng Archdiocese Tamo, yung Virgen de los Remedios. Pero, nanong atin kaya? O parangalan tayo?
Aliuling makwal tayo. Aliuling matalino ya. Aliuling malaguya. At parang alam tayong yan kasi mapamintuya at faithful iya. Pero alamin niya po, kahit siya po ang ina ng anak ng Diyos, nagsuffer siya. Maraming nangyayari sa buhay niya na hindi niya naiintindihan. But sabi nga nung mga episodes sa Bible, she kept everything in her heart. Kung tutuusin, highly favored si Mary. Di ba kapag highly favored ka, dapat may special treatment. Pero parang kabaligtaran ang nangyari sa kanya. Ang dami niyang naranasang pagdurusa. Parang hindi fair. Kayo, nararanasan niyo yon? Parang hindi fair yung buhay. Hindi fair yung mga tao sa pagtrato sa inyo. Kaya nga ang tanong ng iba, nasaan ang hustisya? Magbibigay po ako ng mga situations na iba yung trato natin o iba rin yung trato ng kapwa-tao sa iba. Di ba kapag may nakita kayong pogi, may namit kayong pogi, tapos nalaman niyo yung poging yon, bading. Ano sasabihin ninyo? Sayang naman. Pero kapag yung bading pangit, ano sasabihin niyo? Salot naman. Nasaan ang hustisya? Kapag gwapo at choosy sa babae, ang reaction, natural lang. Siyempre, pogi, kaya ganyan eh. Pero kapag pangit at choosy, ano sasabihin? Diyos ko, ang pangit na nga. Maselan pa. Diyos ko, ang kapal na mukha. Yan. Nasaan ang hustisya? Kapag gwapo, tapos tumabi sa'yo, kunyari sa jeep, ano sasabihin mo? Wow, soulmate. Kapag pangit, tumabi sa'yo, baka hold-upper. Yan. Di ba? Nasaan ang hustisya? Kapag gwapo, tapos pinagpapawisan, ano reaction? Wow, hot. Yan. Kapag pangit, tapos pinagpapawisan, anong reaction? Wow, dugyot. Yan. Di ba? Nasaan ang hustisya? Kapag pogi, tapos nakabarong, ang tanong, hoy, saan yung kasal? Pero kapag pangit at nakabarong, ang tanong, hoy, saan ang burol? Yan. Nasaan ang hustisya? Kapag pogi at ginrit ka, sabi, hi. Anong sagot? Hello. Yan. Kapag pangit, sinabi, hi. Anong sagot? Che, wala akong panahon sa'yo. Di ba? Nasaan ang hustisya? Parang ganyan din ang sinasabi natin, Lord, nasaan ang hustisya? Hindi po dahil pangit tayo. Kuminsan dahil pangit yung nangyayari sa buhay natin. Lalo na, kapag alam mo na ginagawa mo naman ang lahat, binibigay mo yung sarili mo, naglilingkod ka sa Diyos, sa kapwa, sinasabi, Lord, hindi ko po deserve ito. It's unfair. Nasaan ang hustisya? Pero bago tayo mag-complain, tignan muna natin yung nangyari kay Mama Mary, sa ina ng anak ng Diyos. Siya dapat ang magsabi, nasaan ang hustisya? Umpisa pa lang, di ba may plano sila ni Jose na magpapakasal sila, may plan na sila kung anong klaseng pamilya na ipupush nila. Pero, nag-iba yung plano. Di pa man sila nagsama, nalaman na may buntis na siya. At nung panahon yon, pwedeng kasuhan si Mary. Delikado yung naging sitwasyon niya. Tapos, kailangan silang umalis. And nung nanganak, saan siya nanganak? Hindi po sa bahay, hindi sa hospital, kundi sa Sabsaban, King Kural. Nasaan ang hustisya? At nung ipinanganak na si Jesus, di ba hinahanap yung mga firstborn? Dahil natatakot na si Herod na may hahalili na sa kanya. At pinapapatay niya lahat ng mga panganay na anak na lalaki. Kaya nagtago sina Mary, Joseph, at si Jesus. Di ba nakakatakot na sitwasyon yon? Nasaan ang hustisya? Tapos alam natin yung kwento, nasaksihan ni Mama Mary kung ano nangyari sa kanyang anak. Nang pesakitan pinako king krus at meteya. Nasaan ang hustisya? Kaya bayo tayo mag-complain, dawin tayo pa na may dari kang Mama Mary. Pero yan, naning pakibat ng king apong Ginoo. Lord, ekman po antin dyan, bahala kayo po, nung nano po yung plano yu. Mas maniwala ko king plano yu, mo para ka na ako,
ipamilya ko, nune, para king sanlibutan. Yung yes ni Mary, yun yung itang pagbiliban tamo. Kasi nagtiwala siya sa plano ng Diyos. Ita mo, tingkay sabihan ta, maniwala tamo king apong Ginoo, pero kotang daralan tang kasakitan, kukwestiyonan tamo yung lugod na ning Diyos. Kaluguran niyo ko po, o papaburen niyo ko, o pasakitan niyo ko, o papaburen niyo po mamroblema ko. Kuminsan po kasi, di ba, ganun tayo, may artita. Anong expression po ng mga maarte? Yung lalo mga sosyal, yung, yan. Kaya ano raw yung sasakyan o kotse ng mga maarte? Ano po? Honda. Yan. Ano po yung kotse ng mas maarte? E di, Mazda. Si Mary, hindi po nagdada. Kaya po mig-inarte. Basta sinabi na, yes, Lord. Kung man po antin dyan, tukyan ko pa mo rin, inke kayong kaburyan. Ing lawen tamo po, pinitang nanisasabyanan ni kaya katamo, na andyang close ka king apong Ginoo. Guarantee na mila ko nakaproblema. Ala naman pong penga ko yung apong Ginoo na ilako ng kasakitan, king diemo, potang tinangu kaya, may tiwala kaya, sinalpantaya ka kaya. Naipenga ko na ng apong Ginoo, abaya nakatabo, potang daralan tang kasakitan. Sana ita po yung realize tamo. Lawin niyo po, kaya ni pong aldo na yung kabaitanan ng Indung Birhen Maria at yung planing Diyos para kayo. Si Diane para king metong maragula mission. Kaya pin para ngalan tayo, huling mapamintuya king kaburyanan ng Diyos. May pakumbabayang tinangu, ngeni tinasne ng Diyos. Panwala na ing sasabyanan ng anak na ing kabaldugan ng lagyo ng Emmanuel, ing Diyos kaya betaya. Peniwala na ing upaya ng Banal Espiritu at sukaya. Kaya maski dumalan niyang barakala kasakitan, ayos mo. Bakit? Huling kaya bene ing apong Ginoo. Pakyapusan tayong Birhen Maria, kitang kayang attitude. God knows best. God plans best. God executes best. Kaya manalig tamo king apong Ginoo. Sumaid ng dakala kapag subukan at kasakitan, tango tamo. Bakit? Huling isadya na kaya ka, itamong best. Amen. Tanakad ko po, ipasyag tayong kihatang kasalpantayanan. Sasalpantaya po, King Diyos, igpang mayubayan tutu, linaling ng banwat yato, at kang Heso Kristo, ang anak ng bugtong aginuta mo. Pengagdik ng upaya ng Espiritu Santo, nibait ka Santa Mariang Virgen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, ni Paco King Cruz, nete at niputkut, tinipayak karmete, King Gatlong Aldo, sinubiyang nebye, tepeta siya banwa, makaluklok, wananing Diyos, igpang mayupayan tutu. Iba't ka rin magbalik yan ng mangketi, ban mo kung ka rin mabi ang pong mga mate. Sasalpantaya po, King Espiritu Santo, King Santa Iglesia Katolika, King Pamasamak din Santo, King Pangapatawad na rin kasalanan, King Pangasubirang meting mete, at King Bie Alangangga. Amen. King uli ng Heso Kristong ginuta mo, tinggap tamo ing maglapo grasya ng Diyos, ing nipagkalam tamong pangabanal. Manalangin tamo ban ing Diyos, lalo nang itugtog ing grasya na kaya katabo. Karing balang kayadwanan nga tamo makibat, Ginoo katman mo kami, king grasya mo. Ginoo, katmuan mo kami, king grasya mo. Alame tumuman na bagi, ay atsuke kayo, aemo sa iba't king Diyos. Mibiya-biya mo sana, king beluan at katutuan, kinging sabla, grasya ngang tinggap tamo, iba't ingapong Ginoo. At alamong apag papuri ang timawaring iba't karing sarili tamo, manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, katmuan mo kami, king grasya mo. Nung kapilan miracle, ing may ngarapat a kasalanan, kanita naman, lalong lingkas ing grasya ning Diyos. Ding miyong king pamanyapat marok, king bisyo, droga, marok ay impluensya, korupsyon,
tampalasan at manabuso king upaya. Mitimawala sa uling pailalamla king upaya ning grasya ning Diyos, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, kapnuan mo kami, king grasya mo. Alang ni numang tao ang mabibiye para king sarili namo, bandi na katamo ning Ginoo. Ing biye a grasya a peparam ning Ginoo kaya katamo, gamitan taya sana, king pamamiya kapurian king Diyos, king pamanyuyo, karing kaparatamong tao, lalo na ring pakakalulu at biktima ning miyayalawang kalamidad at salot. Manalangin ta king Ginoo. Ginoo, kapnuan mo kami, king grasya mo. Antimong mga ayap akatiwalang panibalan, karing miyayalawang kalam ning Diyos. Sukat yu lang gamitan deti para king ikakayap dingaliwa. Ding pagkatiwalaan ng grasya kaya katamo ning apong Ginoo. Panahon at oras, talento at kagiwan. Kaya tinan at pibandyan. Gamitan talasanang masalese. Emo para ka ring sarili tamo at pamilya tamo. Nune, panaman para king ikasaplala ning aliwa. Lalo na rin peka malating dili, karing kapatad tamo. Manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, kapnuan mo kami, king grasya mo. Ing Ginong Diyos, dela nakata, kanita ing tao. Abinine king ardin ning heden, ban gambulane at lingapan. Maging responsabli tamo sanang katiwala, king yato. Karimbage lelanganing apong Ginoo. King makapadurot kaya katamo, antimong metong karing maulangayin, ning kapanibalan. Amalyari tamo, yampang kaya. Manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, kapnuan mo kami, king grasya mo. Nung yakabudanak na binyene para kaya katamo. Ipagkaimot na pakaya kaya katamo ing malyaring ay biyena. Ilakota mo sana ing pangang maimut at kwenta king biye at sasawag tamo karing kalulu at mangailangan. Bang maging kawangis taya, ing maganak ang Diyos as sasamban tamo. Manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, kapnuan mo kami, king grasya mo. Katwan mo kami king grasya mo, Ginoo, nung makanano meng kitmuan ing Nuan na Birhen Maria. Ikami sanang mi kakatmuan king grasya mo, katman mila naman di kapatad mi karing grasyang tinggap mi. Ikaming bebendisyonan mo, maging bendisyon kami naman sana karing aliwa. Ikami mo naman saning maging pakibat karing panalangin da. Itiadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Purikan Diyos kineto siklupan, purihin ke ang kayapan, tinggal niya itinabi ang pangingera, tinabi buhay ganoon. Ipuri niya ang Diyos sa Madalain kayo kapatad ban kaya katamong daon. Matanggap yara pa ni Diyos, ipang mayupayang totoo. Tanggapan ni saning Ginoo, itindawang karinggamat mo.
King ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kekatang ikasaklala at ing mabilog ng Santa Iglesia. Hoy pamimiglalang, iti sanang ay na iyang pangmikeka, so pana kaming manatili king grasya mo, at iligtas king sablang dewa kan alang-alang king pamamilatan ning Birhen de los Remedios, ing kakatman na indu at tula ning kapampangan. Itiagan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman natilya kaya kayo. At keka antimurin, Iyat na yoren pusoy. makayat na no hindi. Pasalamatan tayo ing ginu a Diyos tam. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin. Karapat dapat at matulid ding pasalamatan ta kamparati at numan ka rin o ipa Diyos king alananggat lubos mayupaya at puryan paulining kaya kang kalam kabang tibubulayan nila ring kaya kang banal king ligaya. King pamagmasusimi, king kapigaganakan, king wana Birhen Maria, makapasubali ming tula, ing ikablas miya, ing dalit ning kapasalamatan. E munanong kapag mulalan ing depatan mo mabilugayato, ding sablang likas lahi, tikman ding degulaning kaya kanlugod. Inyang beligdan may Maria, ing mapakumbaba mong talasuyo, inangat may maging indo ng Jesus, kaya kang anak ag ginumi, ing talapagligtas ning meto ketawan. Kapamilatan na ring anghel ka rin banwa, iyang pang ding karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsayala arapan mo, manggaman king alanangga, misugya saning siwala mi king karela, king matagumperan dalit ning kapuryan, at ngaming sasabi, banal, banal, banal yung ginu, Diyos mayupaya. Mitmuing banwat ing yato king kaya kaligaya, hosana king kakatas-katasan. Papalo yung darat ang king lagyo ning ginu, hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banaloy pa, ikayong panibatanin sa blang kabanalan, ulinita pagparalampubi, pabanalan mo lareting ayon king espiritu mo ban para kaya kami malyalang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lupkin pamaylas at kamatay kinwaning tinape, pasalamat siya kaya ka. Piraso ne, binyane ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan kanan niya, tingka na akong katawan na midaon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga po ng kinwaning kalis, pasibayang pepa salamat kaya ka, binyene ing kalis kayang disipulo, nga na, tanggapan niya iti iko ang minum ko kaniti, iting kalis ing kanakong dayaning bayo at alananggang tipa na mibubu para kaya kahit para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan, daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Ipasyag tayo misteryo ng kasal pantayanan. Cristo Eveia, y Cristo Eveia, y Cristo kamatayan at pamanyubli ng bebe ng anak mo. Daram niya kaya kayong tinapin ng diet, ng kalis, ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalaryan mo kaming matampang talakad, arapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo, ikaming hansanang misulu-sulu, king katawan at daya ng Kristo, tipunan na kami anting meto ng banalay espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mo makalaganap, king meto yato, ban mi ganap king lugod kambe ng Francisco, kaya kaming Santo Papa, Florentino at Pasiano, di kaya kaming Obispo at isablang pari. Ganakan mula naman di kapatid ming pepay nawan at manenayang subling niye at isablang meyango na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king die ala ng gaban kaya be ng Maria, ing Birhen ni Diyos, kaya be ng Jose kayang esposo, kaya be ring apostol, at isablang santo at tinupad king malmong kaburyan.
King kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristo ang kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipangmayupayan tutukagom ning banal na Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman King alanaga. At lugod king ipa, karingamanong tiro na ni ginutang Heso Kristo. Ipangiyat suwan mo, isang manilagyo, dadangke kami, ikaya mo, ipangit mo ilo mo, kerigin niya po aking banwa, ipangit mo ilo mo, ikakanawin, kinagawa mo, ibigay kami, at ipatawag mo kay kami, isa namin kita, anting pamamatawag sana ke kami, emuke pa isang tukso, nunay kabuski maro. Ikabos mo kami Ginoo, King sablang barok. Malugod mong pagkalubing kapayapan, King panahon miban, King kasopaning kaya kang pakalulo, parati kami kabos King kasalanan at miligtas King sablang kaligaligan, kabang manaya kami. Kambeni maligayang kapanaligan, King panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian kayo pa yan, ating ligaya, manggamang King alangang. O ginuming Heso Kristo, as sinabi karing kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayong kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Ginoo, emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan. Nune, lawan mo yung kasalpantayanan ni kaya kang iglesia at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ika mabibiya at magari manggaman King alananga. Amen. Kapayapan ni Ginoo manatili sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka, antimurin. Ipakitaan mi kakameto tamking kapayapan. Cordero ni Diyos sa binala ko, kasalanan yato, pagkaluan mo kami, pagkaluan mo kami. Cordero ni Diyos sa binala ko, kasalanan yato, pagkaluan mo kami, pagkaluan mo kami. Cordero ni Diyos sa binala mo, kasalanan yato, ibigay mo kay kami kapayapaan, ibigay mo ikapan,
Kristo, yung kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan na ning yato. Mapalad rin mayaos, makisulo king apuna ning kordero. Gino, kung matampang tanggap kera, dapat iyag kas na yung aman mo, pumayat na ako. Dapat ning espiritual apa makinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atyuka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, mahigit king sablang bagi, at pag nasangko intanggapan da ka. Dapat, paunaning ngining pinandip, era ka atanggap kin sakramento, umiyak ka man espiritual kenin puso ko. Kakaulan da ka bala mawari, at tsuka ka rin, at parisan metong keng lubusan in sarili ko kero. Mo sana pain tulot, kapilan man, inigawani ko keko. Amen. Lord,
magandang umaga po. Bilang paghahanda sa darating na pagdiriwang natin sa kapistahan ni Apong Mama Kalulu sa darating na October 27, 2023, inaanyayahan po namin ang mga deboto na nais magbahagi ng kanilang kwento tungkol kay Apo. Gaya na lamang ng kung kailan, paano at bakit kayo nagdedeboto kay Apo. Sa mga interesado po na magbahagi ng kanilang mga kwento, maaari po kayong magtungo o pumunta sa booth located at the front door, Function Hall of Apong Mama Kalulu Shrine. Maraming salamat po. Manalangin tayo. Oy, pamimalagod. Isag mi, ing kaya kaming kasalbandayan king Birhen Maria, ipagkalub mo sana, ing banal ming pamananggap kaya, manatiling mamunga king Biebi, uling ing ginumi, manggaman king alanangga. Amen. Ing ginumanatilia kaya kayo. At kera ang timurin. Manalangin tayo. O malugoda po mamakalulu, bisyag mo kambening banala krus, ilang alang kupas sa lugod mo king bale na iniwi mo. Pakiramdaman niyo po ring panigapo at panalangin ding balang metong kaya kami, ding magmasusi king Aldo ning karelang kaya baitan, anibersaryo ning karelang kasal, maglakbe king aluwang lugal, ding mag-board exam, ding masakit, mikikapanamdaman. Ipagkalubyo po yung kaya duwan na lalapit ding manigapo kaya kayo. At ang kapandang mit mong kapasalamatan, ingkalam na ating utang aluba babalikan kaya kayo. Bendisyonan nyo lang naman, ding imahen, rosaryo, kandila, laro akarelang darala, bansesen ning lugod da kaya kayo. Kapamilatan ng bendisyon iti aga nakadasaning pangako daking binyag na ikamo kabud ing karelang luguran at suiwan, anting Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Birhen ning Lourdes. Ipanalangin mo kami. Apo mamakalulu, Pakaluluwan mo kami. bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupain tutu, ing ipa, ing anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw ne, umerak kayo king kapayapaan ng Kristo. Salamat kin Diyos. Maya pabak po. Maya pabak po among. Hinggang may malepit na lamang betulang dakal kita pasra